chi'n teimlo unrhyw beth? Woohoo! Howdy doody pawb! Croeso nôl I sianel PopT gyda fi, Jacob, wrth gwrs, yes! Ni'n mynd I wneud fideos sialens. Os ydw i'n llwyddo I wneud 2 sialens, dwi wedi llwyddo y fideo heddi, ond os ydw i'n methu, os ydw i'n cael llai, dwi wedi methu y fideo heddi. Nawr, mae'r fforffed heddi yn mynd I fod Ice Bucket Challenge. Oh! Come on then! Challenge gyntaf off ni. Nawr, enw'r challenge yw the Fizzy Drink Challenge. Nawr, y reolau yw, dwi angen trio gorffen y diod yma heb belchan. Oh! Off ni. Sai belchan. Sa'n gael chi'n teimlo unrhyw beth? Oedd ni ddim yn gallu neud unrhyw beth am beth i hwnna. Ar ôl y sip gyntaf, oedd e fel volcano, oedd e jyst yn mynd. Felly, challenge gyntaf wedi methu, ond challenge nesaf yw y bottle flip challenge. Nawr, dwi'n mynd I bod yn trio wneud 10 bottle flip mewn 30 eiliad. Dwi ddim yn gwybod beth yw sgiliau bottle flip fi fel, ond dwi'n mynd I trio. Right, mae Jacob yn barod, mae'r timer yn barod. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! Yes! Come on! Gyda eiliadau I fynd hefyd, come on! Yr un olaf. Nawr, mae rhaid I fi llwyddo y challenge yma, neu rydw i'n cael ice bucket dros ymhen I. Felly, y challenge olaf yn cael ei galw the bottle cap challenge. Dwi angen trio cicio y bottle cap off yr botel. Dwi'n mynd I roi fy hunan 5 go I wneud hyn. A dwi'n mynd I trio cico fe bant, okay? So, go rif 1, okay? Go rif 2 te. Tro rif 2. Barod? Nes I cyffwrdd e. Oedd hwnna'n tro rif 2, dyma tro rif 3. Dyma ni. Dyma'r un olaf. Come on, Jacob. Hwya! Dwi wedi methu 2. Ond wedys I ar ddechrau'r fideo, os ydw i'n methu 2 neu llai, dwi angen neud Ice Bucket Challenge. Ond cyn I chi adael, cofiwch I Tanysgrifio I sianel PopT. Rwy'n thumbs up ar y fideo yma. A gwasgu'r gloch notifications. Woohoo! Fan ni boys.